Guys, we are back with the Masked Singer 12 episode, and NuNew is singing. So I'm not really familiar with the Masked Singer. All I know is that famous people go on it dressed up, and then the jury is trying to find out who it is. And NuNew was on it, so we're gonna watch his performance. But what I found out is that in the same episode, the person that was with him was Ferd from Tillybird, and he's competing also. So we're gonna watch that too because I love Ferd so much. So we're gonna watch both performance and then we're gonna watch the reveal. I'm really excited. Well, yeah, NuNew is the best. So yeah, let's go. I don't even know what he's singing. I feel like I would have recognized his voice straight away. Yeah, straight away can recognize. How does he even sing with that mask on? The outfit is so beautiful. This song is so beautiful. Wow. Wow. I mean, if you've heard one song of NuNew, there is no way you don't know that it is him. Also, I'm so happy for him that he got invited. So is that Ferd? Ooh. The genre, is it the same as New Country, you know, time? Damn! That suits him so well. Wow!
It sounds like a studio version. It sounds incredible. I wonder if he can see with the mask on. There's no way they don't know that it's him. His voice is so soothing, like, ugh. Oh my god, I'm so excited to see. Is this Ferd? I can't believe this. This is crazy. Okay, should we watch Ferd and then we'll watch the reveal? Because I got the stamp. Yeah, like, if the jury does not know that this is Ferd, do you even live in Thailand? Like, there is no way. I feel like though as a jury, like the whole concept is for them to try to guess, but also make it feel like they don't know, even though they know for sure. Ferd has this unique voice that you can recognize. Oh! Don't look at yourself like this, you know who that is. Ooh! Not her being like, "Alay," like, girl. I mean, I guess Tilly Bird is so famous in Thailand, right? And NuNew is right there. How does he even see with his mask on? Doesn't. But if you want me to wait for you, I don't have all day all night. Now to my to wall. Wow. Wow. NuNew. Whoa. Damn. So,
you guys have to tell me the concept. Are they competing against each other, or what is it? I don't know how that works. Okay, let's watch the reveal. I tried to find Ferd's reveal, but I couldn't find it. So maybe he hasn't revealed himself yet. ถอดหน้ากากครับคณะกรรมการนะครับรวบรวมความคิดเห็นกันแล้วครับ NuNew จะใช่หรือเปล่าจะตรงใจกับคนดูในทุกๆช่องทางการรับชมหรือเปล่านะครับ Wait, NuNew is struggling. ได้เวลาแล้วครับหน้ากากกินเลนถอดหน้ากากครับใช่ไหมขยับแล้วเอาแล้วเอาแล้วIs he struggling to take off his mask? คิดว่าคู่จิ้นซีนุนิวได้เวลาแล้วครับหน้ากากกินเลนถอดหน้ากากครับคณะกรรมการนะครับรวบรวมความคิดเห็นกันแล้วครับจะใช่หรือเปล่านะครับจะตรงใจกับคนดูในทุกๆช่องทางการรับชมหรือเปล่านะครับได้เวลาแล้วครับหน้ากากกินเลนถอดหน้ากากครับใช่ไหมขยับแล้วเอาแล้วขอเสียงปรบมือให้กับน้องนิวครับสวัสดีครับสวัสดีครับปรบมือสักหนึ่งทีเป็นการต้อนรับนะฮะน้องนิวสู่รายการ I keep thinking like they must be so hot in that outfit. Like, can they even breathe? Sugar 12นะฮะก่อนที่พวกเราจะพูดคุยกับน้องรู้สึกยังไงบ้างครับต้องมาอยู่ภายใต้หน้ากากนี้รู้สึกว่ามันจะต้องร้อนมากแน่ๆเลยครับนิวฮะก็ร้อนครับร้อนใช่ไหมครับแล้วตอนที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตรงนู้นก็คือต้องนั่งหลังตรงตลอดครับเพราะว่าเอนไม่ได้เพราะติดใช่เพราะมันค้ำคออยู่ติดหัวน้องใช่ป่ะก่อนอื่นเลยต้องขออภัยท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่าผมมีการล่วงเกินอะไรใดๆก็ตามนะครับขอโทษนะครับผมมารยาทล่วงเยอะๆเลย Sorry, สนุ why? กมากเลยครับถึงแม้ว่าจะได้มาแค่เทปเดียวแต่ไม่เป็นไรแปลว่ากรรมการเราเก่งไงกรรมการเราเก่งอ่ะเสียใจจังเลยอันดับแรกต้องขอโทษแฟนคลับของนิวทุกคนด้วยนะฮะแต่ว่าร้องคุณภาพแบบนี้เรานึกถึงใครไม่ได้จริงๆนอกจากนิว Oh, is it like they had to choose between NuNew or Ferd? คือมันจับได้เลยถูกป่ะ I really don't know how this show works though. So I don't think they revealed Ferd. So I'm guessing Ferd went to the next round or something. โป๊ะเลยไม่ได้ไปต่อครับเสียดายแต่ว่าไม่เสียใจครับจริงๆก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆด้วยครับที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในซีซั่นนี้ครับหลังจากที่หายไป3ปีครับไว้ถ้ามีโอกาสร่วมงานกันใหม่อีกก็ยินดีมากๆเลยครับ Aw, look at him, he's such a cutie. He must have had so much fun. I'm so happy for him. I think that's a big deal, right? The mask. Oh my god, he already has 1.4 million views. Yeah. So is this on television or is this on YouTube only? I don't know. But yeah, let me know the rules, guys, and how that works. But yeah, so fun. Ugh, amazing. I saw that a lot of Thai artists go on there, but I really want to see like Jeff Sutter or 4 Gemini. I feel like 4 Gemini would be so hard to guess if you like really don't know them. I'm guessing also maybe the jury. You know, if you haven't watched Cutie Pie, would you really know NuNew? I'm not sure, because I don't really know how, if like his songs are on the radio or, but for Ferd, for example, I know that Ferd is like internationally really famous and he writes songs for like everyone. I mean, he wrote songs for 4 Gemini, Jeff, like he writes songs for everyone, so I guess he's more famous. Maybe, so it's easier to recognize his voice because you would have heard him on the radio. So yeah, guys, let me know. But thanks so much for watching. Thank you for the recommendation. Make sure to subscribe and I will see you in the next video. Bye!